Oras malita Huria na yang holongan ni Tuhan Yesus Kristus Adoro sudah mulai perminggota Tabarari maruhata, tabarari dirita Martang yang nahohong mahitang Atong tabuka mga perminggota maridimaitan. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to ni perbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Saitangi om masorak wale Jehovah molo jauh-jauh didok rohaku homadok lului hamuma bohiku atau bohim mana lului ale Jehovah sayunang mata budi bohim mararupunau Jehovah rupano dangi diau dohot hatuaku tungbida ise mabiarau Jehovah rupartano baton ningoluku tungbida ise ma au biahaton. Haleluya. Martang yang maidan ali Tuhan debata parguko na suhatu dusan amanami na dibadwagi jam useho matodim na badiyay dohot hapistaran na siya koi tusaluhut huriam asalam rarat jalalam hot hatam na badiyay ditonga-tonga ni hamion lehom mahiras ni roha di naposom majamitahon hatam asalam pita
jalalam kedda huriam nabadiyai patotong mahuhut rohanami mangului ho saat ro di ujung di bagasan hapor siaon nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma pati ni debata di minggu tasadarion ima pati pau paton dohot lapatan pati pau paton ingot hamuma babadiahon hari minggui di nanomari maulahamu nasa siulaumu alai yang guare babituhoni ari berada di Jehovah debatam dui dan jadi homa mula anggorina sadari manang anakmu pe manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom guru-guru rodi pinahammu rodi pangisini hutani halampe nambang ibadi hutang ai dinaw nomari do ditok pada bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di baheni do bahena di paso-paso debata Jehovah ari paradia nai jala di parbadiai dia do lapatan ni odo ikut diheberi rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tuis rohata dia ajaran nasian hatani debata ikut badia do hatani debata di rohata jala ikon ringkas rohata tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna atau martangi yang mahida mangidu gugu siat Tuhan debata adir Tuhan debata dosa tadi lupa di debata tapodu be marohata martangi yang maita ali Tuhan debata nabadia jalan nabonar para si roha jala pertaluk ni roha jala nabasar doho
saya merpangulahi maroham midahami dibaheni saya sama sudi dosa nami dang adong nahu pangasahok kami dukun asini roham hati goran napi natupani anakmu do nahu pangasahok kami tujulo dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasisan ni dosata Roma hamu tuau asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah tung surah rara dosa muna songon abid bunga dab botardo bahenokku songon itak nang perara songon abid hasuba gabi songon hapas do musik hasangapon ma di debata na digijang. Epistel di minggu Tasadarion di minggu Eksaudi ima barita nauli nasinurani si Yohanes bidu 10 bidu mamuka sian ayat onong sahatu ayat 10 sia tajaha mamargati soreng ayat parpuden nor rapita macahan tangiang hamarimun ni Tuhan Yesus nunga upapatar kuarmi tujolma akan lehomi tuau sian portibion hohiado napuna nasida jala dilehon hodo nasida tuau diradoti nasida do hatami ainunga upasahatu nasida akahata nani lehomi tuau jadi dijakon nasida do gabi diboto nasida situ itu au borhat siakko jalanunga porsean nasida hodo marsuruau jalan nasana diau nadi hodoi jalan nasana diho nadi audui jalanunga marsanga pau di bagasan nasida
Seleling rap au do nasida, au do mangaramuti nasida di bagasan guarmu, nani lehomi tuau jala kujagai, gabeda ngadong namago sian nasida, ya soholan anak jiai asa jupang hatani surati. Nunga hulehon hatami tu nasida dihosomi portibiodo nasida airang siap portibion nasida songonau nasosian portibio dan nasiap portibion nasida songonau nasosian portibion songon persuruomu diau tu portibion songonido husuru nasida tu portibion rapita ayat sapusia uparbaliai diriku humokok nasida asadabi badia nasida ilahi hasitomani ido sahabna martuado natumangion hatani debata jala naupeopsa amin. Tidak koma porsiaw tai songon hanya tidak koni dongata saha porsiaw di sedok portibion rap mahita madok au porsiaw di bata Jehovah ido ama pergugur nasional dosa matamu palangi do tamu au porsiaw di Yesus Kristus anak di bata Jehovah nasa sadai iman tinuhun si Maria nada biasa atau di perbadia ador sopan ida tuata atau mau bermimpi di panggungan di seratus nanti terbalik dari ibadah di hadir silam na tuat tuan motor tamu namun menggol biar potong amanai itu surga lalu itu siang kita tahu amanai perlu langsung terus di sini banyak perlu masuk ke dalam mengunjungi anak menggol au persia itu berbagi
Kita bikin paduan suara kor virtual kasih choir. Di bahan Yesus
Tapi gema titing nama sana di huriata. Titing namasa di HKBP Sutoyo Minggu 10 Mei 2020 saja. Naparjolo. Guar topik minggu. Buan minggu tasadarion imam minggu Saudi nomor rapatan. Nah, saya tangi homa suaraku ale Jehovah dalam topik minggu. Hatuon ni halap na tigoroha. Nah paduahon danak nasora. Nah dari Senin 8 Februari 2020 saja di bahasa-bahasa tuata do sada danak bawah di keluarga Justin Syarianto Sitorus Inata Siti Aulia sektor Pasarakan. Nah dari Minggu siang Mei 2020 saja di bahasa-bahasa tuata do sada danak bawah di keluarga Apen Sinurat Inata Triana Deborah Borsianipar siang sektor Warung Sao di Pasdo danaki siong-songi natorasna. Nah patoluhon dua senataba Sadarion Minggu 10 Mei 2020 saja di Jalan Doga Beruas di HKBP Sutoyo. Naparjolo keluarga Papahan inangi ye guru Sidabutar. Dohot sadada danak narosian HKBP Kedatang Distrik 22 Lampung. Inganan sektor Tumpung Barat. Paduahon keluarga Hendra Sianipar inangi Natalia Bosimacutak. Dua danak narosian HKBP Resesi Pautar Distrik 2 Siditung, Inganan sektor Warung Usau. Nah, Papaton, pertanyaan sektor live streaming. Di Patupado pertanyaan sektor di Huriata, Mahita ibadah online gereja live streaming hari Kamis 20 Mei 2020 saja, masuk pukul 10 siang 20. Nah, Hasuton sektor Pondok Gede, Pondok Bambu, Pondok Kelapa, Paduan Suara Kantate, Harmonik. Dinangido ma tusude dua sektor Pondok Gede, Pondok Bambu, Pondok Kelapa, Paduan Suara Kantate Harmonik, asaro madohoti pertanian ini, jalan luas nasema kasuton pertanian ini, boy ma madohoti marhiti ibadah live streaming. Link live streaming pertanian ini, sagion dua sektor 30 menit andorang so dibuka ibadai. Marhiti titingon, dinangido ma tugaluk luas, asa masih urupan lama kesagion link live streaming. Pertanian itu luas na asing. Titing cetak dan titing jauh mah udang resmi. Nah paling mohon pemberdayaan pangulan nabok tiki dua keluarga. Hari Senin 17 Mei 2020 saja pukul 10 di HKBP Taman Mini HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Patupap pemberdayaan pangulan nabok tiki dua keluarga Nani Asutan HKBP Resutan Mini Resut Sejantung Resut Pasar Rebo Resut Payung Cilangkap. Pangulan Nagutiki dan keluarga di Huriata, Mandoti, Ulani, di Pasu-Pasutata, Ulani, dan sangat di keluarga. Napon-napon, buah-buah tugas taringok tuyuran. Di Pakate, sermon perlado na dari Senin, dari Selasa, 11 Mei 2021, taringok tuyuran. Taringok tuyuran di Huria, Mamuka Minggu Parjolo Juni 2021 di Kota Cetak, Paboto Ma Akta Kuarni Ruas Nang Pasatan Pelian Iuran 1 Mei 2021. Marite Gobon Boy Ma Idota Uratabe Molo Adong na hurang manang na salah asa Boy Ma tapadenggan Las Marite Ma isosohon tuita ganuk asa tak ingot tengok malau pasaton Yurata Turia Marite situ sektor nabe manang di sekretaris Huria pas-pasutan tamang Huria. Pabituhon pelatihan tanggap bencana ombak tu program di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta neng patupan pelatihan tanggap bencana Marite titingon di Bagoto tu akan naposo narade rohana yang madohoti programi asa di pasuraton di dirina di sekretaris Huria. Pawaluo sumbangan bunga di Langgatan. Ni jalo do sumbangan bunga di Langgatan di hari Minggu sadarion
Siang keluarga NN sektor Gang 45. Ima Hamaleton Nasida di Padonganan Debatatu Nasida sekeluarga di Pasipasuta Tama Nasida Napasaton Subangani. Pasikupon titingon boy mata jahat nang dicetak hilat tasoni masa titing hilat sadada Pasipasuta Tama. Tabigi kor virtual paropuan ni Buriata. Mari demahita laos disom mapasahat peliang na sadaan sadabi.
damai na sumurung sian salu ni roha, imana mangaramoti hati-hati nang pikiran muna, di bagasan goar ni tu hatta Yesus Kristus. Amin. Horas marita saluna. Dia muna aka amanami inanami na di bagas jorn debata dia palatikyon doho na aka di bagas tabe na mengikuti permingguan secara live streaming. Hatani Tuhan di minggu ta sadarion imana tersurat di pesalmen bidu sada ayat sada rodi ayat onom. Pesalmen bidu sada ayat sada rodi onom hujahauma di tasaluna tayutoma di bagasan rohat tabe. Jabar hatuan ni aka partigor mertua mahalak naso olo mangihuton tahi ni aka parjahat jalan naso olo jongjong tudalan ni aka pardosa jalan naso olo sahudulan do aka pangarehei sai patik ni jauh bado lomo di rohana jala sai ido dipikiri rohana arian dohot bornin. Songon hau do ibana na sinuan di topi ni batang aek namar parbue kon parbue di hajujupang ni tikina bulung na pedang olo malos jelas sude na ni ulana majadi hamaguan ni aka parjahat alai dang songoni anggo pangalahu ni aka parjahat songon orbuk na hinabak kon ni alogo do nasida dimbaheni dang manahan aka parjahati maradopon paruhuman manang tarbahin aka pardosa jongjong di luhutan ni aka natigor roha adita da jahoba do dalan ni aka natigor rohai alai matua laulonong do anggo dalan ni aka parjahat ido sahana. Dia menaka menami inanami turpuk jamita manang pasal men sadaon ayat sada rodiana onom didokdo guarna pasal men habisuhon ala dipatuduhon di pasal men sada ayat sada rodiana onomon dua dalan si dalanon ni jol mana boy dipilit patuduhon habisuhonna jadi dipatuduhon di si dalam si dalanan ni partigor dohot di hataho muse hamaguan ni aka parjahat. Berarti ada dua pilihan dalam kehidupan menjadi partigor manang parjahat. Gabe orang benar atau orang jahat. Orang yang taat, orang yang benar di hadapan Allah atau orang yang jahat yang tidak taat di hadapan Tuhan. Karena memahami jahat di hadapan Tuhan adalah orang yang tidak melakukan perintah Allah. Walaupun kita doko sesudah halak merdosa dan alana dibayar seguru hatta bukan karena menyakiti kita tetapi karena tidak menaati kehendak Allah. Itu patokan na ubeni turpukon mengarah kepada bagaimana Tuhan mengajarkan pabotoho tuhita dia do ibarni parjahat dohot partigor. Adang tigor simbolo nate partigor dokon. Jadi dokon na perjolusi aka manaing harua. Songon dia do harua hataridaan ni halak partigor. Parjolo do partigor di hatahon. Jadi akan natigori do parjolo tahatai. Asa dung taboto na dia natigor boto ottama dia na salah. Unang halak dangi boto aha natigor ale tor dokon salah. Gudang do col masong dangi boto do pe aha persoalan na ngator dokon ay salah do hoidanina. Daun. Tapi mari kita belajar dulu tentang apakah itu orang yang benar ise do nasongo dia do halak partigori didok dia esada mertua mahalak naso olo manghyuton tahini aka parjahat di dalam bahasa Indonesia dikatakan berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik molo parjahat bahasa Batak ngatur takas taboto aha parjahat halak fasik dalam teks bahasa Indonesia na didokon na songod dia do halak fasiki songonon nunga diboto salah alai didadati ala ngasanga diulahon jala nunga ibana salah arahonon na do halak salah songod dibana
Jala ikon mangyuto tu ibana. Alak pasik dang lomo rohana mamereng halak na tigor. Dia akan berusaha untuk membawa orang lain terseret dalam kesalahannya, melibatkan orang lain. Upani parjahat adalah orang yang menjerumuskan orang lain untuk hidup di dalam keberdosaan, dan sebaliknya orang natigor adalah orang yang mengajak orang lain untuk hidup benar. Nah, jadi ngabebe ta cek and recheck dirita. Do aja kamu na biasa na turung amuna. Eda lagi adong diskon di molan beta. Nah lagi dangarong yang efek kuda, toh emak. Adong don pinjam majo, ali marbung ada 5%. Kita mengajak, lihat kemanakah Anda mengajak anak Anda? Sungguh dia do kamu mengajak akak keluargamu na pinoparmu na tu dia do. Molo tabereng bere kamu na majo to kaya naku na molo do kamu, ayo amang les piano kita. Tor sungguh na bohado buhina. Manang ayo amang belajar matematika kita, bohado buhina. Ali mulukon eta amang ita tu Indomaret manur es krim bohado buhina. Ajakan yang seperti apakah yang biasanya manusia senang? Ajakan yang seperti apakah yang selalu direspon dengan baik oleh orang lain? Biasanya ajakan yang menyenangkan hatinya. Tetapi orang benar akan menerima ajakan yang menyenangkan hati Tuhan. Jadi dang diri tanagabi kiblatna. Mau pakai jo bahasan tetangga? Mau didokol kiblatna dang mengarah tuh kesenangan kita, tapi mengarah kepada kesenangan Allah. Dia selalu memikirkan ahado yang menjadi kehendak Tuhan dalam hidupnya. Dang tahina, dang tahini donganna. Namang yu didokol muse jalan soolo jongjong tu dalam ni aka pardosa, jalan soolo sahudulan doa aka pangarehe. Di dalam bahasa Indonesia didokon yang tidak berdiri di jalan orang berdosa dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Sungguh dia do pencemoohon, sungguh dia do perdosaon, pencemooh. Hugalima di dalam bahasa Indonesia na pencemooh jalahu bayan matu pangarehe. Pangarehe kan halakna lomurona mangicahi dangi, mangicahi jolma, mangicahi parpayananna, mangicahi parnguluanna, mangicahi pakadia, mangicahi, selalu mengejek, menghina, mangarehe. Pencemooh itu lebih luas pemahamannya. Molo pencemooh i mahalak ngasalah toktong ibana mergogo di hasalanne. Jala molo tung tikos halakan ikon na didok na ido na ikon diulahon. Jadi papar saa manang parpoda manang amsal 20 makatahon halak pencemooh manang pangarehei sarupa song permabuk doi. Song permabuk. Ditikisar ribana di boto ibana arung si dalanan nadang didalani. Dung mabuk ibana gabi arung keberanian na medalani. Adang sadar dung sadar mo sa iban disukun ngay dalani ho nakinganan adak boto iba. Seperti itu gambarannya. Jadi wingok ma adong pengalaman ni sada dokter songonon. Jadi adong ma sahalak pareman. Ro naing marubat tu dokter. Dokteron sada ama bawa. Jadi dokon di mana? Pak dokter saya mau berobat kayaknya saya demam di nama. Roma dokter dokon ma. Toy ma oso mata periksa ma bahan dah. Jadi parema pe bana HP ikut didongani dong. Adong ma dua hal anggota nama dongani paremanon. Jadi tapoto masuk dia paremakan. Jadi memang sengaja ibana merbaju naso berlengani asa tarida tato harimonai. Jadi di batu rumah aka otok-otok nih kan saya rana jago ibana nangi Roma dokteri. Toy mak periksa mak. Jadi dung diperiksa didok mak didiagnosa ma persaitonna. Alai didok mak tongonon. Alai asa pemalum ikon sunti ko dohoda nina. Iro toy parang saja saya lewati pisau tak saya tendang hudai ban suntik mak alia dorang so suntik ko usur jo anggota ko keluar asa steril nina ibana isur ma dua anggota ni keluar ma jo amu nina holan dokter Rima do paremani bahkan susteri pe di suribana na mendampingi dokteri asa keluar baru dokter sebelum kau suntik aku mau jujur samamu.
Memang parang nggak aku takut. Pisau juga tidak. Golok mana ngape tahoi dang mabiarau. Ale memang nangko nagel lengi debah. Nah sesedai aku Tuhan apa metu nami. Nangek pada dokter mul manut kau dah nina. Ale nang pabubua, mul babuho parang anak ko nina. Baru Roma dokter ulu nangek pebain. Ibu maka apa selama steril kan mulai steril kan ngeli do kan. Gini leben langsung. Hai dang ngopena. Asa ias doon, ay doon na. Ingo da nangek bain, mulo so nangek uribak kun ko. Baru olo. Di bain mamu se kapas nangi pajon mu se. Agi dang ope. Dang dope senna. Nangek bain ay susah dope nina. Dokoni saya songoni matorus. Ngapir liwa agi saya songoni torus nerana. Gak berani aku dokter nina paremani. Dokoni macam mana supaya berani kau? Suruh dulu, entah siapa beli tuak. Suruh dulu, tapi jangan tahu orangnya, suruh dulu. Ijo masih pudi tukang bersih-bersih nah. Toro baca tuak bahana. Itu orma tuak sagalon, dibuang matu ruang dokteri. Diminum mak, imun paremanum mak. Diminum matu nih, ngamin bebena, ngatar mabu, ngabo hai lalaho, ngabe. Ngahibul beke berani aku nina. Ngabe ngabarani kau? Ngetutu ngabarani kau? Ido, ngabarani hiya naunwaing nina. Ngabaran hian nasa nama niyo pau nasa nama macam-macam tau ulibas ndai beda ay bagi abi nang usuti ko kubayon di narana. Jadi sudah isutik ibana. Jadi itu menggambarkan seorang pencemooh yang tadinya dia sadar, dia tahu dia sakit, dia butuh, tapi dia nggak mau. Tadinya Anda sadar Anda berdosa, Anda meminta pengampunan dosa dari Tuhan, tapi ketika diberi persyaratannya, datanglah kepada Allah, lakukanlah firman-Nya, Anda tidak mau. Ai jolma dopeau, gudang Allah sata, ai dong dope tanggung jawabku. Tinggalkan perbuatan dosamu, tapi kita mencintai. Kita tahu yang benarnya, yang mana yang harus kita lakukan. Alidang tak ulahon, pencemooh. Dukoni di pamaku maka sederhana, sarupa tong. Songon naking paremani ngana ma bukibana tong nama ngugapi ngabi sudah ma iobati dokteri. Kita juga demikian, kita sudah terlelap di dalam keberdosaan kita sudah terlalap di si nggak sampai dang sadar benga merdosa kita ale tong taulaon ima gobar ni jolma parjahat. Tetapi orang yang benar dia tidak akan ada di dalam posisi sana, karena begitu dia tahu dia salah dia akan memperbaiki, karena semua orang berdosa. Dan adong nasu berdosa manginang. Baik perjahat, orang fasik sekalipun, bahkan orang benar pun adalah orang yang berdosa. Bedanya orang yang berdosa yang benar dengan orang fasik manang perjahati adalah sarupa songon namar said. Nyai boto marsai ibana, lau ma ibana tu dokter. Jala dipangido ma obat maruba ma ibana. Ale adong do jolma namar sai ibana dang olo lau tu dokter jala suri na maralo tu parsai tahun na terus dijab-jabi. Mai boto gulau ni ibana tai terus mangalangi dan mace gudang-gudang. Mai boto ibana adong sai jetung na terus yalangnya kalema. Jadi adalah orang yang terus menghidupi keberdosaannya, dan di sanalah perbedaannya. Orang yang benar yang berdosa bersedia diperbaiki. Kita diminta menjadi partigor narade dipature debata. Tetapi orang fasik manang akapar jahat dia akan selalu madadati ulauna nasotore. Gebita boto ma sungguh dia do nguluni aka nama kaholongi debata orang yang tigor di hadapan Tuhan. Jangan mangi di doko nakingan saudulan do aka pangaredang ulu saudulan jala jongjong dang ulu merdelan rapon aka perdosa. Artinya dia tahu bergaul dengan siapa. Bergaul marsaor iboto manghuton aka parsauran nasi ihutonon nibana na layak untuk dia ikuti. Iboto ibana hagalion ni dirina asa iboto ibana mangkotap pun nahurang di dirina. Itulah orang yang tigor. Nama nada dirina, nama boto papeak kon dirina, do nama boto rap do ise ibana boy marsaur. Seorang peneliti dunia binatang mamireng adong sada pangalahon ni burung gagak di suatu tempat daerah yang berubah. Jadi mulu burung gagak terbang do ibana lau mabuat dek kesia langon na.
Alai suri aka pirong gagak na arong di luati dang arong nabui habang. Lalu dari tim peneliti itu mencari apa masalah burung-burung gagak di sini, kenapa tidak bisa terbang. Rupa-rupanya ibereng ma nunggal leleng aka ngamar pinopari si aka pidongi mersi gatu mersi lau mabuat si panganonna tu aka sampah ikan ni nelayan dohot aka pabrik ikan nadong jonok di si pabrik ikan pengalengan ikan. Jadi dakya be gagaki habang laho mabuat deke sialangonna apa tongo matumpur tutup pabriki jalanga pindah be tempat penyampaian ikani ala tutup ni pabriki gawe dang diboto aka burungi nang habang mangalului si panganonna. Jadi hampir mati masudena di si Roma pecinta alam dibuat ma pidong gagak na asing na memang sudah berburu yang hidup bebas. Jala dipapeak ma 3 ekor di antara burung gagak na naing mateon. Jala terbang ma di bereng dukoni dibuat ma dek kesian lauti dukoni boy mangan ma di bereng mai dukoni marsi hajar ma dihutum ma burung gagak yang sudah mandiri tadi. Itu tandanya bahwa ternyata manusia, baik kita manusia juga akan dipengaruhi dengan siapa Anda bergaul, dengan siapa kita berteman. Sungguh dia hot tinggal maka nadang ngasal-asal kahatanya bataki dang dau tuwisian bonana. Karena memang karakter seorang bapak mempengaruhi karakter anaknya, karakter seorang ibu mempengaruhi karakter anaknya, lingkungan dia di mana belajar, di mana dia memperoleh pengetahuan itu mempengaruhi kehidupannya. Ubah ini ikon ta arah kodo parsaorata manang parpunguata manang keluarga kita yang menjadi skop terkecil, menjadi skop punguan ni aka partigor na di halomohon debata. Jadi menurut si holdoro hamuna manginang gabe si partangiang yanak komuna tapi ko martangiang do unang atong 10 tahun usia ni anak na tangiang nani ajar bapak na me tawon saya terus unang atong hatan di bata na bini habil walan na perjuli di bulan na olani terus. Maka dikatakan lagi bahwa ternyata orang partigor dia dua didukon saya patik di Jawa badolomoni rohana jala saya ido dipikiri rohana arian do borngin. Jadi orang yang benar partigori naboi mamboto di dia parsaur jala boy membangun parsauran naboi membangun keluarganya adalah orang yang selalu makasih holi hatan di mata mangulakon mangajari makanguluhon di parnguluan na molodokon do ikomparasi roha honin na baik ko patudota ma parasi roha ita tu akan dimaliang tak jala ima adalah tak mempengaruhi dan dipengaruhi oleh firman yang kita baca. Jadi molokolan tajah sabing do idang mempengaruhi di parnguluan tay ingok madang partigor do pehita di si. Jadi oleh karena itu ikon mabaur do hata ni debata di parnguluan tay jalamian di bagasar rohata tapa usar-usar manguluma di pabahenan nang pakatayota pakku basyota di sido di dok ubani di uduti songon hau do ibana na sinuan di topi ni batang aek namar parbue kon parbue di hajujupang ni tikina bulung nape dang olo malos jala sudena ni ulana majadi do om malapatan na molo gabe partigor hitamanginang mulutung pedo kon songon hau ibana na sinuan di topi ni aek nama baor lapatan na dia sedang berdiri terus dengan sumber kehidupan sungai manang aik nama baori sungai itu seperti firman Tuhan yang terus mengalir dalam kehidupannya sehingga pohon yang tumbuh di tepi air di tepi sungai itu terus berdiri dan berbuah. Jadi nama kalau mohon hatan debata tongon sungai aik nama baor terus tu bagasar rohana dukoni menyirami sehingga subur dan berbuah. Kita harus sama seperti bonani hau naswan di topi ni aiki yang terus hidup dikarenakan sumbernya adalah dekat dengannya. Artinya halak partigor iko mabain debata jonok tu ibana.
menjadikan Allah dekat pada kita. Jidang artatai penau jolok betu kita betong. Dang be akah gugut tai dang hapis tarat tai be nasi pangasau be nunga aik nama bauri na terus merdalani ima debata na marhite hatanai. Dan setiap orang yang mencintai firman Tuhan, nama kalau mohon patik ni debata, dia akan selalu marparbue. Dia selalu marparbue. Sai songon aik na tiro irte so dire dua nih. Sai songon aik na deng na koramos parbueni bulung na pena ulido atong satirui. Dari kalimat itu kita mau lihat seperti air, daunnya pun bagus dan dia akan menjadi saya tiru mai. Orang yang benar dia akan menjadi orang yang layak ditiru. Halak partigor dia akan selalu layak ditiru oleh Tuhan, oleh orang-orang sekitarnya. Dia akan layak ditiru oleh anak-anaknya. Dia akan layak ditiru oleh orang-orang tempatnya bergaul. Oleh karena itu neng dokonona partigor ikon gabe sitiruon. Dan itu adalah salah satu manfaat bagi orang yang benar. Dia menjadi orang yang ditiru. Dia berdampak kepada orang lain. Adong makorni harorota hajongjongata, kita berfungsi bagi orang lain, berdampak bagi orang lain. Adong saya cerita songonon di dok. Adong masa ada amana matua mardala penga hitir-hitir. Alai ala parasi roha do adong sada namora jono kondang pola daw sejabuna didok ma tu amat tanda batuon didok adong karijo neng uliat tu hoba nina adong parau kuna baru cek joasa bagak neng pakionnya nakok kunina. Jadi Roma ibadah dengan kelemahannya, dengan tangan nang hitir-hitir macek dangi ice ibadah ma napeting adong ulaun na asa adong si pakionna ice ma ice dungi di karijiba nang asai di cek ibana baru di Papua matu nama nur ibanai digarar ma ibana bisa detik kidang pola leleng siani disuruh nama nurima ala namorai ma musa ibana ro tujabuni namorai Roma rohani amat tanda batuon di dokuma ai narung don salah ubain naing na rohana bapak segera disuruh datang ke rumah bapak sana di nama madokona na sunuru naima aduh na salah naing na rohana lau ma ibana mandapoto namorai dukoni Roma namorai itori pape ma hepeng mace gudang tu ibana Roma nama tuani dokon ai sotung na lupa do ngai garar ho pang nina tu habe pengon daung neng tu hodo neng mandok muliati au nina basa mandok muliati ho tu alanga di ceto ikon paraukin na basa ai kan ngai garar ho nina daung ai ngoto do dang ulam mace habe ho adong HP lubang di parawi itabel ho do HP teh nina aido oh alani ido banau garam sehonina ali pa belgahudo da ba na lemon ay saruk bulu lopi siya na maceti ni na bana lo jor macet per manabali ni namseng Roma dang songonod do dung na saya diceto tanpa didokonan aku tuh itu ribuan parawi lau mamacing do akadongan na HP wingok ma merlubang dope parawi membabiar maau sotung mate ma akaya nako kiro dongan neng api dang sadeliling ngamula bihalaki jalahu bereng pare soma gabe ngeli tebel HP parawi jadi ulau muna meti nunga paluahon hosani anaki do dongan neng memang itu perbuatan kecil tapi itu menyelamatkan banyak orang di dokma lau sido nasobui targararau jala om mana boy uliat tuh ni nama madok soni sen carita ibu do konota amangin ang jala boy atu satta tindakan orang benar meskipun itu sangat kecil sekali bahkan mungkin di mata orang lain tidak berharga alai ingok mak bernilai nilainya di mata Tuhan berharga untuk menyelamatkan banyak orang kecil tapi itu akan berharga untuk menyelamatkan banyak orang mungkin dang sadia tai alai boy denggat doi tu akadongan humaliang ubah ini halak na partigor dia akan selalu berdampak untuk menyelamatkan banyak orang meskipun dari perbuatan terkecil sekalipun. Dengan Anda tidak membuang puntung rokok Anda di depan gereja, Anda menolong banyak orang.
na parjolo pakasirun negeri jeton dangi doa ka pegawai ta molo 1000 hamu na ison tado ko maju setiap hari minggu jam 11 ira-ira opak rasalak tado ko maju bawa 2 rasalak nang manang tapai mas 150 ala ina dong gudangan werengon 150 batang rokok. Ketika itu Anda tidak buang dengan sembarangan, Anda menolong banyak orang. Terurupi malaki dan muruki kami. Pak Kasirun, kenapa itu di depan banyak potong rokok? Nang arong bei suarai, nang riting-riting ngobei ba. Jadi kita sudah melakukan hal kecil di keluarga pesongonido. Hal terkecil na di ulaun aka amai di tonga-tonga ni keluarga anak terkecil aka inai manang anak pe ingok ma itu makorkon tunadengkan bahkan menjadi karakter di dalam kehidupan seseorang. Itu akan membawa dan dibawa terus sampai tu masa depan ubah ini do mabaor terus marparbue terus dang marnaso. Maka jangan berhenti menjadi partigor nah tapi maceborat na ikon siadupan. Jalan tabereng mamuse diturpukon di dokon di ayat 1 ayat 6 hamamago ni aka parjahat. Aledang songoni anggo pangalaho ni aka parjahat. Songon orbuk na hinabolokon ni alugodo nasida. Orbuk bahasa Indonesia seperti sekam. Mau didokon orbuk mana sekam dalam teksnya asli na didokon saira lapung doi. Mau lingotamu na pasti kidi huta hitamang pas meladong na partani di son saya di do di piari do eme dan olat boras di piari eme pe di piari do manang ipasaburo songoni asa dibuan alugui akalapung neng dipisahkan antara yang berisi dengan lapung jalan lapung neyan nungan dibakar doi disisihkan dan demikian juga orang parjahat itu sama songon lapung na somar lapatan sogo taduan di bolok kodoi memang tohodo amanginang kita saat ini bersama-sama menghirup udara yang sama orang benar dan orang jahat menghirup udara yang sama menikmati matahari yang sama menginjak tanah yang sama bahkan lebih ngerina ay ngana berjui ba ngana martuhan iba alay ngani tadaw Yesus ngana diangunoni alay umora do alakan ape pugus tau bahkan seperti itu bahkan kita mengalami ketidakadilan bahkan ternyata kadang-kadang uporso do dia dobi akan aporse memang ido dihatakon alai ingok mak songon lapung itu hanya sebentar saja kita kelak akan dipisahkan dan setiap orang yang bertahan berisi sebagai orangnya na partigori ido nama dua alai nalapungi pasiringon bakaron ni debatamai habang di pahabang lapatana dihilangkan tak terlihat lagi jadi unang betong ay ngumulu partigor aci do si taonon ninda kan tahu majolo ale pos marohata karena semuanya ada waktu berakhirnya jadi dok muse di baini dang manahan aka parjati maradopun paruman manang tarbain aka pardosa jongjong di lutan ni aka natigor roha pasal menon imana pinasahat di tonga-tonga ni bangsa Israel na pengatusion di teksna adalah ketika memang Allah itu adalah Allah yang gak bisa dilihat sama sekali manang isi na boy mamereng debata nama di paturun debata diri na tu sesada halak namate namai satu kinai namate namai begitu tunjukkan Allah mukanya kepada seorang dia langsung mati itu konteksnya jadi dang boy jongjong halak dia hadapan debata alai soko taduan nada gabe di bereng di terawang sampai oleh pasalmen ima nasoboi jongjong do nasoboi domo do aka parjati rapod do akan natigor karena Tuhan akan memisahkan karena sebab dikatakan ditada jahoba do dalan ni akan natigor roha alai matua laulonong do anggodalan ni aka parjahat jelas. Sekecil apapun dosa anda amang nasok nabui ita buni hokamuna sen sadok na di portivion ale takas doi di hadapan debata. Dan sekecil apapun perbuatan anda yang anda lakukan meskipun tidak dilihat oleh orang lain ingatlah Tuhan juga melihatnya. Jadi manang ahap nata ulan wain debata mana tahabiari mulu dosa manang ahap nata ulahon sonari debata mana tahabiari dang jolma. Jangan takut ketahuan orang, tapi takutlah kepada Tuhan. Jala molotung pede dang diarga jolma nata ulahoni ingok ma
adong do debata namana tapi terus semua. Ketika orang lain tidak menghargai sekalipun, mari kita teruskan. Karena memang Tuhan adalah Allah yang Maha Tahu. Yuna tong menek roh kan pakai lalata alana songoni adang ibereng dang dibutuh halakan HP dang nyargai atong halagi besok songoni mau. Jangan, karena kita dang sarobang dohot portibion. Ketika Yesus sudah hadir, ketika Yesus sudah menyelamatkan, ketika Yesus memberikan kehidupan yang baru, nunga di hatau pe au do nasida do au ibadah di bagasan au di bagasan kita ima molo Yesus dung had oroni Yesus, kita pun sudah di dalam Tuhan, Tuhan ada di dalam kita di bagasan todi. Jadi setiap orang yang sudah menerima roh Allah dalam hidupnya, todi di debata nunga di bagasan debata jalan nasana di bagasan debata dihasogo homa pangalaho parjahat dihangulu homa parnguluan ni akka partigor. Itu yang harus kita hidupi. Jadi orang yang benar harus berdampak kepada orang lain. Ikon berpengaruh. Hatamunai peamanginang ikon berpengaruh do. Unang so berpengaruh dah. Jadi gudang doa kaina nuaing kan. Melalui makata idang dibagi kaina kokon. Meludung bapak nai baru may bigi. Abi baru mangalemangan, di baru madulang, di baru paridio, di baru suwi, ina kan. Arong do songoni langi. Ay martua do pe kita inang arong do pe na dibagi. Sutundang dibagi suwi be. Berarti nong sige nama perbindigen kan mirtung. Suatu nang anu ibigi. Tapi baiklah hendaknya kalau kita hendak didengar, apa yang kita ucapkan itu adalah ucapan di partigor. Ucapan di partigor akan nong diulahun ibana sadiri. Itu tong. Ucapan di partigor adalah akan nong diulahun sadiri. Berarti kita harus menjadi imitasi bagi anak kita. Kita imitasi Kristus dan dari kita anak kita pun menjadi mengikut imitasi dari meniru Tuhan Kristus Tuhan itu juga. Jadi kita harus menjadi imitasi daripada Kristus bagi anak kita dan anak kita pun hidup sama seperti ima gabetawari soma hati gorani tunasida. Jadi seorang yang percaya harus berdampak kepada keluarga umaliang anak manang isepe. Alai tari waktu na berdampakon bermacam-macam do HP dampakon. Jadi ujama dua arna sal kuarung di posting doangan songono carita. Arung masada ama ikator. Jadi pas di kantin mado akadongan na. Ibana mamanggarari ala tongon ulen tahun ibana ninna. Igara iba nama permanganon ni akadongan nana sakantori. Pas dibuka iba na dompet na, di lembaran pertama dompet ni kan ay dompet mau kan adong do letak tempat foto di sidangi. Di paltakian buhi ni inatana langsung geber ni foto ni inatana di sini. Belge saliber ni dompet nai. Baru ma dongan nama dukun isi doi. Oh pardijabu doi nina. Beh, ido te. Bersuruh apa ibeko boy foto ni perjiabung di dompet itu deh bah nina bana ay marlapata don nina bana ay so dia lapatan naro nina di dokon di sukundongan nih iro ibana mak molo di muruki atasan au ubereng foto ini molo maul hia kurasa perkerijueta iko ubereng foto ini bah bahasa ku bereng marwa gebe mor kurasa nina bana bah berjudul rate pardiutami nah berjudul rate ibana berdampak do foto nei hola ni bereko ngamuru be irasa ho ngagang dang pola mabir beho mangereng atas atta dang pola marsa beho nina iro berdampak do bahana ala dungu bereng foto i urok ko madi bagasar aku sedangkan ini ku hadapi apa lagi itu asing do dampak nih dangi. Sedangkan ini kuliah gua hadapi apalagi itu nina. Berarti malu menghadapi inatana daripada atasanna. Malu menghadapi inatana daripada perkerijuanna. Jadi itu juga berdampak, tapi dampak itu sudah aneh. Ngasing betong dampak nih. Tetapi hendaklah dampak yang benar, yang tepat, yang berpengaruh jalan amar perpue. Marperpue. Memang marperpue dunia dampak nak yang ini mampain gak bisa beribadah madalen akan ulun nakai. Ale nggak bingirido. Di hubungan persuami istri songoni alai nanang dohonon na dampak yang disebut di sini adalah ketika itu baik untuk dirinya dan orang lain juga. Jadi pengaruh yang membangun
menjadi bertumbuh searah bersama dan ke arah Kristus saja. Bertumbuh mengarah kepada Kristus, lalu marparbue mai diganup aka pabahenan nang ulaun pakubasion manang ape nati nanyakon. Songoni mana kita pe amanginang. Jadi turpuk jami taon mangarahok kita salut. Asa tabereng majo dirita partigor doau. Songo dia do hatakku, tu akka dong aku, tu keluargaku, tu dong asaripekku. Songo dia do pakatayaku di persaoran di tonga-tonga ni huria perkarijuan di masyarakat berpengaruh doi. Adong do dampak yang baik dari diri saya terhadap orang lain atau manang justru lam rohado halakan dung namar donga do tita. Nah so permebukini amat tega bi permebuk ibena dung mardonga tuamu unang masoni. Tapi hendaklah semuanya orang Partigor itu dia tetap berjalan dengan sesuatu yang benar, berduduk bahkan dia bisa martahina dengan tu akadongan humaliang jala berpengaruh di halomohon mahatani debata asa hatani debata ima gabe aik nama baor di bagasan rohatta terus na memperbaharui diri kita karena orang yang mencintai dan terus memahami firman Allah, mendengar firman Allah, membawa firman Tuhan dalam kehidupannya, dia akan didewasakan secara iman. Dia tidak akan sama imannya seperti 10 tahun yang lalu. Lam matua, lam toras haporsionna, lam jonok hamatianna, lam gomos haporsionna. Jadi molo ala ku ngamatua, dang tang yang gejeng umur bejalo amu amanginang. Dangi betong. Dang gejeng umur ngana 10 tahun, 100 tahun tong mangiru gejeng umur nang 3 tahun nai. Mitangnya akon dangi airang polai betangnya kon alai pagomo saporsya kumolo tumpe ikon ado pakkuho ali di bata asa toktong au gabe Partigor di rupamu. Jadi molo dong Partigor ita dang songon halak na parjahati be dang di bolokko kita songon lapung dang be dang dia bakko kita bakona lugui ala di pardosota alai lamho mahita laus gabe mian hita rapon di bata perjabar dia nguluan nasora sudah. Di sanalah bahwa kita adalah orang-orang yang hidup di dalam kebenaran Allah. Jadi pilih emak. Seperti lagu sekolah minggu, di dalam dunia ada 2 jalan lebar dan sempit, mana yang kau pilih? Yang lebar api jiwamu mati, yang sempit Tuhan berkati. Mana yang Anda pilih? Pilihlah. Kalau saya memilih yang sempit Tuhan berkati, tetapi untuk menerima berkat Tuhan pikulah salib. Nangatong natabu-tabu mana bidang manian aletong malas dangatong. Tapi bersama dengan kita memilih Tuhan menjadi orang benar di hadapan Tuhan, bersama dengan itu kita juga sedang meminta salib kita untuk kita pikul. Ini dang na dijamini ngoluni aka Partigori selalu akan baik, tetapi yang dijamini oleh Tuhan adalah hidup aka Partigori selalu akan merjabarhon hanguluan nasora sudah atong ido talului. Jadi ima tabuan mula kesadarion talati mata hangulu homa halak na mangulu di bagasan de mata marsaur mahita tu aka punguan na paroon na dengan berdampak mahita tu aka dongan na humaliang jalamian matorus mabar hatan di bata di bagasar wata mangulu mai dia kapabainata ingok madukoni ida da tata ma sugut haduan dinaro ibana malua maho rak mangingani mahita banua gicangi disi mahita marlasni roha malua sian akan maul nata adopi. Karena selama Anda hidup, selama nafas ini masih kita hembuskan dan kita tarik, selama nyawa ini masih tinggal di tubuh yang ini, kita tetap harus berhadapan dengan kesulitan kehidupan. Tetapi selama kesulitan itu ada pun, roh Allah tetap diberikan kepada kita. Nama pergogoi hita ganuk marsada. Tidak ada orang yang hidup sendiri, tentu selalu akan ditemani. Dan yang paling setia menemani kita adalah roh Allah yang di dalam diri kita. Ubani pagomosita mempersiajari hatan debata asa suarani Tuhani naum takas tatangihon sian bagasan partodiota asal lausima nataulahon debata mangaramoti debata manamandongan hita ingotamu nama nunga di johita gabe dilihat tu hita hatuaon songon halak Partigor atong mangula mahita di bagasan hati gorani asa martua hita. Amin martangnya kita. Mauli atema ale Tuhan debata para si roha di hatam nabadia na utangyo kami. Tutudo ale Tuhan. Diliokodo Tuhami dalan si dalanan nami di hulu nami. Jalaya jari hodo kami sian hatam nabadia asa mangulu songon ala Partigor
di parnguluan nami si ganup hari. Asa parjabar kami Tuhan, jala mangulu kami songon bonani hauna jongjong di topi ni aik. Nama baor, nagabi mangulu mahami jala marparbue, di ganup aka pangalahon ng pabayanan nami. Ubanili Tuhan di batan nami, seramoti mahami ganup marsada-sada. Asa gomos hutiop kami pausor-usor kami hatam nabadia. Gabi si dalanan nami di si ganup hari. Jala lehoto di porbadei ale di bata. Asa buya mi Tuhan makorkon na dinggan. Tu akadongan humaliang nami. Keluarga nami. Manang di dia pe hami ale Tuhan. Asa toktong ma Tuhan. Ho na hubarita ho kami. Marite pangalaho pakatayon ng pakubasyon nami. Di tonga-tonga ni keluarga di ulaw ng parsauran ng parumubi ma di bagas jorom. Ay huro di bata si sobon nami. Pada umahami ni Tuhan siyang pangalaho ni parjahat. Nahola na mga rehe. Manigay akadongan humaliang. Ale toktong masaya jari hami Tuhan. Paudukot diri nami. Tupatikmu tu hatam na badia. Asa dinama pauduk kami diri nami. Malua mami sogot Tuhan. Siyan akahamatian nasa liling-liling nai. Gabi perjabar mahami dihanguluan nasa liling-liling na nong pinaradem di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami i. Songsongan iti kiopeli Tuhan hutangnya ko kami do ganup akadongan nami. Na marsahit, na sudah gogo, na so tolak biali Tuhan mangula aka ulon na. Tuhan ho mana mangaramo ina sida saluna. Jalo tadami do ho di bata pada na bulun. Dahon ina sida siyang parsahiton asa hehe na sida Tuhan. Jalaboy na sida Tuhan di bagasan post ni roha di hagogomi madala ni aka ari-arina. Pai maroho ali di bata dinalaw mangalapami sa luhut na. Homa Tuhan nami na mamasu-masu gadup akan naniulan ni akaruas ni huriam. Naniulan ni tangan ng pikiran ni nasida. Pada usian pangalahon ni dosa. Asa tamama li Tuhan aka ulaw ni nasidai gabi habaoran ni pasu-pasum. Tu nasida tarlumobi nasida pe gabi habaoran pasu-pasu tu na humaliang na. Ali Tuhan ditikyo pe hutangnya ko kami do. Akan na masa di humaliang nami tarlumobi ma di masa pandemikon. Dang marnaso hamil Tuhan martangiang asa asiroham. Jalaho mali Tuhan na mga kesadaran diganuk kami asa paudukot diri nami di protokol kesehatan nang niaturhon ni pamareta nami. Asa monak kami Tuhan parmonang kami sian aka parsaitoni jala sugut haduan dang mabiar be aka ruas ni huriam la roto bagas jorom mamuji ho pasangapon guar munabadia. Molotung pele Tuhan adong do pesian aka ruas ni huriam. Na ikon manangihon hatam marsar roto marite itina di bagas ni nasida marite akapa kubasyon ni huriam live streaming homa Tuhan na mga ramo tinasida. Toktong maliyaw lewan hay pason hagugon paso-paso na siyakoy. Asa maragugo kami ganup marsada-sada paimahon akatiki na lehet nang niaturamu pamalupon portibion. Maulihate madiho Tuhan satu kinair na mulang mahami siyan nga bagas joromon. Paso-paso jagay mahami di ganup akapardana nami. Jala lopoko marrohasihol di hami muse asa roto bagas joromon mamuji ho manangihon hatam nabadia nagabe si hangulon nami. Maulihate madiho Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin. Mare de mamusehita hu mata papungu peleata peleat 2A do 2B sada tu pusat do sada nai tu program pembangunan na pinatu panihuriata. Mare de maita.
aroroan ni salusi lehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na maulitus. Hupasa tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwab na khusus di julong. Pasu-pasu may jalan ramoti asal para siya kami pilihanon. Patibulkon harajaw mo dito nga tongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami maritihiti todim. Asalam hutada kami godang ni silian leon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mulia ti tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lehon matu kami sadarion hanguluan nami siap pari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami tugyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar homadamena tutod di munabe. Amin. Dihamu aka amanami inanami ruas na hinaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kami saluhutna nama kubas itonga-tonga ni Uriata pasato selama hari Minggu di ita. Saya diramoti di dungan itu mahita asa boy muse pajupang di hari Minggu nairo. Kami sa perprihata upasatami ma